Mi presentacion awe ta precies riba scope di proyecto di proyecto. Scope ta insinua gewoon e ta sali for di rotonde di Cumana, anto e ta sali bay te na West End Hotel. Esey ta e scope riba su mes, pero na cada cruzada nos ta nos cu nos tin cu traha rotonde nobo, nos tin cu traha overpass, nos tin cu tene cuenta cu e geluidswanden dilanti cas nan, bijvoorbeeld na Hato. Nos ta bay pone un overpass grandi nan y nos tin cu tene cuenta cu e hendenan den vecindario. Ta papia caba den Caribe, esey ta prome isla chikito cu tin e proyecto PPP caba y conociendo cu nan nos ta bay mas pafo den proyecto grandi asina. E idea ta na banda di e ruta aki di Watty Vos Boulevard, nos kier bay implementa mas desaroyo cu lo bin den e vecindario nan cu ta bashi, tereno nan cu ta bashi, hende por interes, por bin cumpra tereno, traha bedrijf nan, por pone gas station, tur esey nan tin cu tene cuenta cu ne. Y door di esaki e un bon desaroyo pa Aruba, pa economico, tur esey. E proyecto cu mes nos a start aña pasa, cuminsamento di januari nos a start cu ne. Anto, cu nos ta bezig cu ne, den voorbereiding y despues di esaki nos ta bay dialoog fase. E proyecto aki mester keda cla 2015. Hopi gobierno, mas minister Benny Wenger bisa cu era purba di haci, pero no a logra. Anto, e caso, aki nan tur esey ta tocante di tur tereno cu mester wordo cumpra. Y te ayera nochi nos por a haya e di laatste tereno cumpra y awor nos por go on cu e proyecto cu Aruba ta desea di cuanto aña pasa caba.